warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan channel saya, Semprang Channel. Saat ini saya mau memberitahu tip atau cara mengobati merpati yang terkena batuk pilek ya teman-teman. Karena sekarang lagi musim pancaroba kayak gini, kadang hujan, kadang panas, nggak nentu cuacanya. Jadi merpati kita akan gampang terkena oleh virus ya. Sebelum lanjut ke videonya, jangan lupa di subscribe ya teman-teman. Ini merpati saya ya. Ini merpati masih piikan, masih rentan banget kena virus. Ini kemarin udah saya coba obatin, makanya saya kasih tahu trik ini karena merpati saya alhamdulillah sekarang udah mulai sembuh dan udah nggak terdengar suara itunya apa, bunyi ngerok kayak gitulah teman-teman ya. Pokoknya yang kayak batuk kayak gitu ini kemarin parah banget teman-teman. Badannya juga sekarang udah mendingan nih ya. Tuh badannya udah rada ngisi. Ini pijikan lagi mabung, sempat saya brodolin tuh kemarin. Oke, nggak usah banyak ini dan itu, kita kasih tahu ya obat yang akan kita pakai untuk mengobati merpati kita yang sedang sakit ini ya teman-teman. Oke, sekarang kita siapkan bahan-bahannya ya teman-teman. Pertama, ini kalau saya ini harus ya teman-teman. Ini air panas. Terus ini bulu merpati yang sudah lepas ya teman-teman. Jangan yang masih nempel di burung langsung dicabut, nggak boleh teman-teman, ntar malah merpatinya jadi nggak bagus. Terus yang terakhir ini nih obat yang saya pakai ya, Super Tetra. Ini emang obat keras ya teman-teman, tapi cara penggunaannya untuk merpati kalau bisa minimal 2 hari sekali lah. Kalau saya pijikan saya kasih separoh biar apa namanya, ini kan karena obat keras jadi biar kata orang biar nggak telo. Tapi saya juga sih alhamdulillah burung merpati saya dari dulu kalau sakit saya kasih ini apa namanya, Super Tetra ini ya teman-teman. Oke ya teman-teman, ini saya kasih tahu caranya. Ini dibuka, nah, kita potong ya teman-teman, potong jadi ya. Nah, ini kan cairan isinya tuh dalamnya cairan. Kita potong, kita gunakan yang separohnya aja ya teman-teman. Ini gunakan yang separohnya saja. Nah, kita dulu ya. Oke. Kita yang pertama ini cuci dulu, pastinya dicuci dulu ininya. Nah, dicuci, kita ini apa namanya, kita buang, kita ambil segini. Nah, kita ambil merpatinya ya teman-teman. Ini merpatinya. Nah, ini kita korok ya teman-teman. Kita mau buang lendirnya dulu. Nah, ini bulu ininya ya. Ini dicelupin di air panas. Nah, kita korok ininya pelan-pelan, jangan sampai melukain tenggorokannya ya. Terus pelan-pelan. Nah, tuh banyak lendirnya teman-teman. Oke. Oke. Nah, sekarang udah saya bersihin, udah tenggorokannya udah saya bersihin. Nah, ini ya teman-teman ya. Kasih air dikit biar dia licin. Kita loloin langsung ya teman-teman. Oke.
Itu aja sih teman-teman. Sangat simpel kan? Sangat simpel, dan obatnya juga sangat mudah dicari. Di warung-warung juga banyak, apotek juga banyak. Oke. Sekian dulu dari saya. Semoga video ini bermanfaat untuk teman-teman, dan jangan lupa like, komen, dan share Semprang Channel ya. Oke, terima kasih.